laus, koj mob qhov twg los, me tij laus? Aib tus lauj, hais tias koj mob no es koj zoo lawm. Los nws yuav muaj mob qhov twg na, nws tshaib plab, tshaib plab thiab, ploj mov no ces tsis zoo mas. He he, aib tus lauj, xav ces koj mob no es koj tshaib plab xwb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, tus no kuv coj peb mus saib ib tug neeg mob na. Ntawm peb no muaj ib tug mob hnyav, kuv coj peb mus saib na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv tsis txiaj muaj mob hnyav lawm na. Kuv tus mob ces txawm yog mob tshaib plab xwb. Yog leej twg hlub thiab no ces pab tuaj yuav ib lub xab npum li tsev pais. Twb yog yog koj es ua pheej yig rau koj xwb os, ib lub 55 xwb. Tuav kuv sim suav seb puas muaj tau nyiaj lawm los. Xav kom khwv me tau ntau, xav kom khwv ntau tau noj tsis tag thiab khwv luaj. Hnub no kuv yuav muab kuv cov xab npum tuaj no suav seb. Siab zoo lawm. Nej nrog kuv suav seb kuv puas tau lub xab npum na. Ua cas tsis pom lawm, tsis pom ib lub ne, twb 10 tau lub, pom ib lub ne, pom ib lub ne. Twb yog yog koj es ua pheej yig rau koj xwb. Yog tau, ib lub nag hmo xa mus rau ib tug niam tais lawm yom. Ib lub xa rau ib tug niam tais. Leej twg muaj paub muaj hiav txhob ua siab deb, qhia rau kuv tau na, qhia rau kuv tau muab xa rau na. Thiab leej twg muaj lub siab yuav los ua lag luam, los pub kuv rau peb tau, peb rau peb ntawm no tau, peb npawb xov tooj 0202 096 969. Muaj lus ua tsaug ntau, ho pab mus tiv tam rau kuv niam YouTube thiab.